Suang songon i ma di hamu amangboru nami Raja Pasaribu. Gabe. Nga tung uli las be di roha ni saluhut dongan sahuta nami pamoruon nami. Suang songon i ma di hulahula nami saluhutna sahat tu toru sahat tu ginjang. Pasahat hamu ma nang sipasahatonmu. Sidok boti hami amangboru. Mangido partingki hami satongkin raja nami. Songon i ma nang di hamu dongan sahuta nami, nang di hita na mardongan tubu be, boru. Di ari na salpu nunga borhat hita marhata sinamot tu tonga ni bagas ni raja i. Jadi ndang pala marsirenggetan be hita taringot ni on. Gabe ma jala horas ate di hamu dongan sahuta nami. Songon i ma nang di hamu hulahula nami, Sihombing Lumban Toruan, tulang nami raja i Gultom, bona tulang nami raja i Ritonga, tulang rorobot nami raja i Nainggolan, raja nami raja bolon. Di ari naung salpu nunga borhat hami tu tonga ni bagas ni raja i marga Sinaga, jala nunga marhata sinamot hami raja nami. Molo tung so hupangido hami be angka panirion sian raja i, gabe jala horas ma ate raja nami. Gabe ma jala horas di hamu saluhutna hulahula nami. Songon i ma nang di hamu raja ni hulahula nami. Gabe amangboru. Horbo, hoda dohot lombu, mas rantiti dohot ringgit sioto soara, hupasada hami ma raja nami, godangna tuhor ni boru ni raja i 35 juta, sidok boti hami raja nami. Gabe ma jala horas sinaraja ni namboru. Jolo hupatangkas ma jo suhut bolon nami ate amangboru. Gabe tulang. Suang songon i ma di abang dohot di kakak. Boha, toho do na nidok ni amangborunta i? I do. Gabe ma jala horas. Pasahat hamu ma si raja ni amangboru. Gabe ma jala horas. Di ari naung salpu di na ro hami manopot raja i, di na marhata sinamot hita raja nami. Songon bohi ni sinamot nunga hupasahat hami 34 juta. Sadari on di pesta unjuk, hupasahat hami ma panggohi ni sinamot 1 juta nai. Di hamu boru nami, borhat ma hamu. Tu raja i. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Tarlumobi ma di angkang dohot di abang. Dison nga hujalo be sinamot ni borunta i. Adong do hata ni natuatua na mandokkon, amporik marlipik, onggang marbabang. Gabe do parsinamot na otik, suang songon i parsinamot na godang. Di siala ni, di angkang. Na pos do rohangku. Asa pangke angkang ma on tu angka ulaon ni borunta on. Uli las ma roha ni angkang ate. Tauduti ma muse amangboru. Gabe raja nami. Asa gurgur panggabean, gurgur parhorasan, pasahat amangboru do panggurgur i. Pasahat hamu tu raja i, tu sakuna i ma pasahat hamu, asa gok. I do. Asing do inna saur, asing do saur kangkung, asing do korkol, asing do parsinabung, asing do protokol, pasahat hamu ma tu protokol nami. Boru nami, pasahat hamu tu protokol. Dia protokol nasida, sungkun hamu. I do. Jadi, mauliate ma tutu di Tuhanta. Nga tung digabehon hami be sinamot na godang i, di sinamot ni boru nami. Asa dohonon ma songon nidok ni natuatua. Pinantik hujur ma di topi ni tapian. Tu dia pe hamu mangalangka si raja ni amangboru nami, tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Jadi tauduti ma muse amangboru. Tu panandaionna ma ra, ate. Suping na opat i. Amang raja amangboru. Gabe raja nami. Pasahat hamu ma tu sijalo bara. Sintua pe Sinaga, boru Simanjuntak. Dia ma nasida raja. Mangarade ma hamu, abang. Tu simolohon ma muse amangboru, Sintua M Pakpahan. Ai dia do, cek. Oh. Simolohon, JN Sinaga boru Rajagukguk. Dia ma nasida, raja nami? I do. Tu tulang na muli ma raja nami. Gabe jala horas. Songon i ma di hamu raja ni hulahula nami. On holan suhi nampang na opat i do on raja nami. Molo di panandeon on hamu do laho manggorahon di hamu. Uli las ma rohamu raja nami. Baru tu parorot ma muse amangboru. Dia ma nasida? Sintua N Pakpahan boru Sinaga. Hulala, pos do rohangku, hupasahat ma tu haha dolingku di angka na manggorahon ate. Jadi mauliate ma amangboru, nga singkop be suhi ni ampang na opat i.